Selamat datang di video tutorial kami menggenggam las, tutorial pengelasan vertikal untuk pemula. Di video ini, kami akan membawa Anda melakukan perjalanan dalam dunia teknik pengelasan vertikal. Dengan langkah-langkah yang mudah dipahami, kami akan mengajari Anda tidak hanya tentang cara kerja pengelasan vertikal, tetapi juga bagaimana menjadikannya lebih aman dan efisien. Kami akan berbicara tentang beragam alat yang diperlukan, tips pahat yang tepat, dan penyesuaian suhu optimal. Lebih lanjut, kita akan mendalami metode pengelasan praktis yang diterapkan oleh profesional yang bisa Anda mulai latih dari sekarang. Setelah menonton video ini, Anda akan merasakan perkembangan dalam pengelasan dan siap memasuki dunia keterampilan ini dengan percaya diri.